Bamufashe jewe habereye accident niho nari. Mutima arakomeye n'umugenzi wiwe umwe, abandi babiri baciye umwe yapfiriye ubwo nyene accident ibaye, bagonganye n'imodoka y'igipolisi. Mutima yamanuka, imodoka y'igipolisi yaje mu Cibitoke, direction Cibitoke. Hanyuma uwundi yacikaniye kwa muganga mu bitaro vya komine biri ku Ndava. Rise and Shine Burundi, reka mvuga ati igitondo ciza kuri wewe waramutse impore, nawe kuri wewe utameze neza wihangane ukomeze gusenga Imana, biraza kugenda neza. Iyi ni inkuru mbi, inkuru ibabaje cyane, inkuru ibabaje ku gihugu cy'u Burundi, inkuru ibabaje ku mwana w'igihugu, inkuru ibabaje kuri wewe uri kurumva ururimi ndiko ndakoresha. Umwana w'igihugu, umukomedi muzi abenshi mukunda, Mutima le Comédien, akora isanganya ku munsi w'ejo, isanganya rikomeye cyane, isanganya rinababaje cyane ku rundi ruhande, aho yari avuye mu ntara ya Cibitoke, aho yari mu bikorwa vyiwe vy'akazi ka misi yose, aho yari avuye kuraba ishirahamwe Isi y'Akanovera asanzwe arongoye ibikorwa vyaho, aho biriko biragenda, uko biriko biragenda. Atahutse ku muhingamo, ahura n'imodoka y'igipolisi yo mu bwoko bwa kamyo, baragongana, akora isanganya rikomeye cyane nk'uko muvyumva twabihawe n'abakunzi bacu muri audio, ibintu bitari bisanzwe na gatoya, aho bavuga yuko mbere umwe muri bo, uko bari batatu bari mu modoka, yashoboye kwitabira Imana agishika ku bitaro byari bimwegereye, uwundi nawe amagara yiwe novuga ko adahagaze neza be na Mutima, ariko abaganga bariko baragerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo barabe yuko hari ico bafasha amagara ya Mutima na mugenzi umwe asigaye, bakaraba ko vyagenda neza. Guys, ibintu bidasanzwe na gatoya, ibintu bibabaje cyane ku mwana w'igihugu. Isanganya rikimara kuba, abari aho bavuga yuko babangutse gutabara, bagerageje gukora ibishoboka byose, imbangukiragutabara zihashika n'ingoga ata bintu birebire birapfa, naho bitakunze yuko bagarura ubuzima bw'abo batatu bose, ariko babiri murumva yuko bakiri mu bitaro, abaganga bakigerageza. Ryabaye isanganya rikomeye cyane, isanganya aho mubona yuko imodoka ya Mutima yabaye ubumwemwe, na Mutima bakavuga yuko ukurokoka ari mu iyo modoka vyabaye ibitangaza vy'Imana, hamwe Imana nyene, hamwe abantu bavuga ati iminsi y'umuntu ntiyari bwakwire, Mutima yarokotse muri ubwo buryo, aho mubona yuko iyi modoka kuyisohokamwo bitari kuba ari ibintu vyoroshe. Reka mvuga ati mu uwe usenga nawe ufise ico gukora cyo cyose, ukomeze usengera abana b'igihugu, ukomeze usengera Mutima le Comédien, ubuzima bwiwe bukomere kugenda bumeze neza, ubuzima bwiwe bubandanye bumera neza, agende atora imitende, agende atora misuhuko, ntiduhombe umukinyi mwiza, ntiduhombe uwahora aduteramisha, atuyagisha, adutwengesha, tukaryoherwa, tukabandanya kubaho muri bwa buzima tuba twipfuza. Na kare bavuga ngo ubutwenze aba yongeye iminsi yo kubaho. Ariko sinogena ntavuze ati rest in peace, nihanganisha imiryango y'uwamaze gutahuka, imiryango y'uwamaze kwitaba Imana. Mukomeze kubana natwe dushike kubabwira amakuru y'ubuzima bwa Mutima, uko biriko biragenda, uko atoye imitende nuko bizoba vyifashe gushika ku munsi w'ejo. Mwakoze kubana natwe, ni Frank Rise Shine Burundi, naho utaha mu yandi makuru. Ciao ciao.